Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta size bir şeyleri göstereceğim. Evet, öğreteceğim yani. Öğretici Osman olacağım. İşte bu. Evet. Öğretici Osman olacağım size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle şuraya geçelim. Evet. İşte burası. Size bugün ocak yapmayı göstereceğim. Yani şömine yapmayı göstereceğim. Evet. Şimdi demir bloğumuzu alıyoruz. Ondan sonra kamp ateşini alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ise arkadaşlar unuttum neyi alacağım. Evet arkadaşlar, vagon alıyoruz ondan sonra. Ama Hunili vagon alacağız. Ve unuttum yine. Ray alacağız. Evet. Bu malzemeleri aldıktan sonra yeri 2 kere kırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle 4 tane yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Ve ondan sonra altı kırdığımızda yanlış yaptık arkadaşlar. Şimdi yapacağım. Arkadaşlar ilk önce yeri kırıyoruz. 4 tane bundan koyuyoruz. Yani demir bloğundan koyduktan sonra şuraya şöyle yapıyoruz. Buraya rayı diziyoruz. Şuraya da maden aracını ve böyle koyduktan sonra şöyle yapıyoruz. Şunların böyle oluyor. Ve işte arkadaşlar size bir şömine. Evet. Sıradaki şeyimiz ise evet arkadaşlar, sıradaki şeyimiz bir şey yapacaktım, unuttum. Evet arkadaşlar, flamadan şunu alıyoruz. Kuru kafa şeklini alıyoruz. Kırmızı ve renk ise şöyle olacak. Evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar şu tezgahı aldıktan sonra şöyle flamaya koyuyoruz, kırmızı flamayı. Kuru kafa şeyini koyuyoruz ve böyle olmadı. Bir dakika. Böyle yapıyordu adam. Nasıl yapıyordu unuttuk. Evet. Bakın. İstediğiniz gibi buradan alabilirsiniz. Bunu böyle mi yapmak istiyorsunuz? Bunu da böyle mi? Evet. Size şöyle 2 tane filama gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, önceki bölümde TikTok videosu çekmiştik. Arkadaşlar yakında solucan deliğinin yeni sırası gelecek. Yani 2. bölümü gelecek. 2. bölümünü çekemedik. Evet, 2. bölümü gelecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.